Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Noyafarar, hosúsan cabab báiyainol, báinol, báifutainol, agana guccíol, ar zedún murubbi ekramol asó, ulamaye ekramol asó, huffaze ekramol asó, onora beggúnore Allah subhanahu wa taala nizor nizor jaye fanar mazé Allah sóhi salamotor sáñte raikké buli acá ummed gorír, Allar hañsé dua gorír. Alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Allaye añáre yó ocustor halotottún Allar hók doiya gorí, rehám gorí, korom gorí, kessú cafa diyé, onorar muntú aiyóre hotá hoi farir. Allah tabaraka wa taala tamam duniyar musolman zedún mozlum ókkol asé, ocáhay ókkol asé, gór sára, bari sára, tor sára, zeduggún musolman ókkol zaga bozaga asé, hás gorí Bangladecór musolman ókkol zun ocáhair mazé fori giyé goi, Allah taala tará beggúnore kolil muddotor bútore Allah taala gór ola, tor ola, sáiya ola, Allah taala beggúnore banouk. Amin ya rabbal alamin. Toi añára gurufór mazé mataiye nozor de deriyór. Bout ham loiyóre to biyuzi así, Allah zettóran hédmot gorá far kobul gorón Allah, mottimikká de háñi dira. Te ocustor haloto aziya ziyán 25 Ogos accíl, añárar beggúnor ekkán moksod Rohingya, fura Rohingya koumor ekkán black day eriya. Aijja añáralla hala din, foór óileyo añáralla andár. Hozrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattún entekal ónor for, entekal zettót ói giyé goi, añárar boin Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhaye uggúa ceer foijjíl. Subbat alayya masaibun law annaha subbat alal ayyami lasirna layaliya buli hoiyóre. Aijja dinor mazé añáttun edún ferecani lahek óiye de, Hozrot Fatemaye hoódde. Abbajan mori giyé de tolla. Aijja dinor mazé edún ferecani añí Fatemar uore lahek óiye de. Añár ferecanigín zudi endilla bele foór goijjé de dinor mazé dhali didde óile, añár ferecaniye belor foór foijjonto andár banai felaiyóre, rait banai felaibó, dinore rait banai felaibó añár ferecani. Edún ferecani añáttu lahek óiye, mane ki, bicí ferecani lahek óiye en hoilé dua, húlasa. Toi yaiyo aziya fura duniyar musolman dukkót, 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 hás gorí añára aijja 8 bosór foijjonto ze zagat así, e zagar musolman ókkole bicí saájjo modot loi añárare barái loiyé de ere bútore. Aziya musolmanor halot bicí faragonda, bicí ocántit. Allah tabaraka wa taala itarare kolil muddotor bútore gór ola, sáiya ola banouk, beggúne hás gorí dua hát goríba. Toi yar bade hoilam de mati no za, mane no mati de kessú. Toi aziya hotá lori giyé de añáttu dure ocustor halotor de tolla. 25 Ogosor mazé yó murubbi ólor mata hátor mazé to daitto accíl. Ei hísafe ocustor loiyóre hospitalottu aiyóre durot zeéne giyé ene de aiccé, honó hotábattá hoi no fari, gar ocustor halot loi, e gari loi e gari, inti zai inti illa goríyoré, mane honó ham gorí no fari, mottor dahágan di aiccí córik. Endilla ar iya, yíanor bicí añí mane církotore lazimi buzá giyé de yíanolla. Te Allaye hissá zeddúr luwa baiyé, te yían fúra giyé goi. Yar baade arekkán mouzu loiyóre añáttun goduste háilla tulíbolla buliyóre matibólla mone accíl. Yíanor mazé alhamdulillah, onorar beca beci cúkuriya adai gorír, murubbi ólor, báiyaindór, juwan ólor. Aññí hoibar, tulíbar agottún onorá tulíyoré lestí gorí bicí bicí thiañ foicá ókkol uiththé. Allah taala beggúnor sódkare kobul gorouk. Toi añárattú bicí decór háiddo ókkol háir, bicí zagar modot ókkol loiyóre Allah taala añáráre solabar. Hátta ki Yuhúdor dua Nasárár foicá ókkolor dua añára háir. Kiyá tokdir hoóde yíanor mazé zeén asé eén ówa foribó. Te aijja ze cómot añára Bangladecór zominor mazé uçíyore accílam, eén thaimot mor báiyain ól, e Bangladecór zominor mazé Allama Mamunul Hok sáb damat barkatuhumul aliyaye boyan tullíl de onorá neçot thani sailé ehón faiba. Córkaroré rasta kúli dibálla Ruáingga mozolum ókkol hálot fori, doriyat fori mari zargói. Masór adár boni zargói. Córkare zodi rasta kúli no dódde óigile, añára Bangladecór ulamaye keram ól, zonogon ól, ekzonor hañdúroré ekzon théng di diyoré ful banaiyóre e Ruáinggare añára Arkanor zominottún far garaiyóre Bangladecór zominor mazé tulí loiyum. Eén hoóilde, endilla e Arkanor zominor Ruáinggalla than accíl de, hotá tullíl de, awaz tullíl de, endilla uggúa hasti. Toi cáte cáte Allah taala e zagar mazé aní, e Uttor Bongor hás gorí ze zagar mazé ehón faní uiththé, e Arkanor zominor musolman ókkole ehóno sóida di faredde kemfor zominor mazé mosóid ókkol zedún niki óiye hás gorí, iín beggúnoré bañdí diyé de Uttor Bongor moulovi sáb tará, Uttor Bongor maincé. Onorá leira gorí sailé lot faiba. Honíkkar foóila cúrur mazé zefor foicá diyóre mosóid eçé baindé de nái. Tóile honó NGO baindí diyé de nái. Beggún Uttor Bongor moulovi sáb tará aiyóre e zuron didi, zuron didi, zuron didi, e mosjid ókkol eçé gorí gorí diyé de. Ar eilla madrasa ókkolor mazé madrasa códot goijjé de. Te etolla báiyain ól, aijja tala, Allah talar tarár hálotor uore aññí edde one beca beci gour fikir gorí. E decór musolman ókkol ulamaye keram ókkole canda goijjíl de, hondilla gorí gorí hoilé manúic ókkole bollok ítarar geramor mazé zattú tinnúa fen asé, e fenoré tuáñra uggúa rakíyore duwá di félo. Duwá rakíyore yátoba uggúa di félo. Zattú tinnúa bazu asé, duwá uggúa di félo, noóile duwá di félo. Eén gorí gorí hoóror garí ókkol aní aní añáráre diíl de. Bátor musa ókkol, surar bundu ókkol, kela, faní, dhaddholoni dabai aní aní óre gudar faror mazé diíl de. Iín beggún e Bangladecór zonogon ókkole. Yá hon NGO no ókkole. Tóile aijja ítarar ehsánire añára ekkána gorí foórai no félai. Ítara añárálla bóli óre ansar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ansari musolman ókkolor re Allar nobiye gar sam loiyóre mesal diyé, muhajir báiyaindóre gar gonzi loi mesal diyé. Ar ek rowayetor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ansari musolman ókkolore gonzir mesal diyé, muhajir báiyaindóre bazur mesal diyé. Tóile ansar bicí muhajirottu baró Allar nozdikor mazé kimoti. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ansaror dil jui loi, ansaror muhabbotor uore Mokka foto ói baade 8 hijirir mazé Allar nobiye Mokkar zominot uggúa na hára dec, endilla zagar mazé foto ói baade yó ze zagattún Rosulore neelai diíl kafer ókkole, e zagar mazé Rosul no táke, ódode Modina Corif de aiccí. Ansaror muhabbotor uore. Tóile ó báiyain ókkol, aijja ansar ókkol engori hostor mazé fori giyói de. Añára ítarare zeddúr fari eddúr sóozita gorón nan añárar bicí dorhar. Tóile aziya e tiya foicá de beggúnlattú tuliyóre beggún emon uggúa banaiyóre dibálla cesta gorír. Alhamdulillah. Direct gujjar mazé zaiyóre foóñsai di faribó de endilla manúic ókkol ó asé. Ínottún hono, ínolla bóliyóre ocánti ówa no foribó. Te yar baade yó mor báiyain ókkol, mor murubbi ókkol, zedún musolman ókkol aziya, zedún manúic ókkol aziya ocáher mazé fori giyé goi, itarálla bóliyóre añáráttu beca beci mehénnot gorón nan bicí dorhari. Tóile aññí onoráre arekká da message hom modde aziya asóror baade añára hoggúa moulovi sáb báfa sinta goríyoró, aiyóro añárar zibá chairman asé kemfor Cim Mazi hoódiriya, yóggulla aiyóre, ottór óiyore añára boiçók goijjí uggúa. Tóre añára ekkán siddánto loiyí de, Haliya siyasi sar zodi aiyé de óito gile binna 11ta baze, añára hoyekzon moulovi sáb, ciyarmen loiyóddo, cim maze loiyóddo sáñte siyasi sar loiyóre dol óiyum. Honnanolla buli hoilé, ziyánor maze modotor maze gorif oddo tuangor hár tabkar manúic ókkol córik óit fare, endilla ekkán bebosta loibálla, ziyán añára sol tulibálla ekkán program. Siyasi sarottún onumoti zodi añára faida óite gile, incállah, hoiyum ibáre haliya zaiyér añára siddánto loiyí de, ejazot loiyum de. Honnán hoilé, asar añáráre onora zur goródde no. Añárattún aijja 8 bosór foijjonto e zobinor mazé así de, e zobinor e zonogone sorhare añáráre beca beci muhabbot goijjé, beci beci añáráre musaada goijjé. Aij foijjonto yó baár decottún háiddo ókkol collection goríyore añáráre onora hábor. Aijja añára kúciye, añára zodi e bollok bolloktún zodi fottí górottu zaiyóre, turamura zodi añára soil wagaira tuliyóre zeto boska fai, 100 boska fai, 50 boska fai, 200 boska fai, onorar muúntu aníyore zodi añára pekin goríyore dile, e Rohingyar torfóttu jiníccín diya zadde hoiyóre, one yó zodi sódde óite gile fáthaiyóre gujjar mazé di faribá, ar one zodi añáráre ejazot dódde óite gile yían goríballa ar foóñsa diballa, éttor mazé añára yó foóñsa diya toiyar. E jiníccán ki añára gorí faijjúm onor kemfor mazé náki no faijjúm? Kiyá jiníc beci de tolla hámaka onumoti luwa forer. Eén hoiyóre añára onumoti loi zaibá, onumoti loiya zaibálla buli ore hailla binda 11 baze thaim konfarm óiye. Te incállah dua goríban. Añára zodi yíanor mazé kamiyab óidde óite gile, yíano goríyore añára foóñsai dim incállah. Te mor báiyain ókkol, te beca beci onora juddo jahad goríyore thiañ foicá tulor, Allah taala onorar mehénnotor honotte rayega no goríbo. Toi bout manúic ókkol tákibo, Allah taala hono fottí ekzonore ekku dhoilla no bana, rait asé, din asé, lal asé, hala asé, endilla fani asé, fuana asé, duniyai hodinor mazé Allah beggúnore zur zur banaiyé, gorif asé, tuangor asé. Toi fottí ekzone dine faribó de enot táibo. Allah tabaraka wa taala ze gurbotor cíkar asé de manúic ókkole dine farer, Allah taala taráreyó Allar Rosule hádisor mazé óde óde tuangor ókkole sódka hérat goríyore ze sóabor baki ór, Allah tabaraka wa taala e gurbotor cíkar asé de manúic ókkoloreyó sódka hérat gorí no faille, kessú zodi amol goródde óite gile e niyote Allah tabaraka wa taala taráre óde etokkon mazé loi zaibói. Eén uggúa hádis Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Allar Rosule hádisor mazé boyan goijjé de, hádis sóa. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: إن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: قد ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. فقال: وما ذاك؟ قالوا: يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق، ويوثقون ولا نوثق. Eddúror mazé hoódde, hodún Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot hádis. Hóde hodún muhájer ókkolór bútottún ziín gurbotor cíkar ól accíl, ítara Rosúlor dorbaror mazé aiccé. Allar Rosúlor hañsé aiyóre hoódde, "Ya Rosúlallah, ze báiyaindóre Allah taala mal diyé, doulot diyé, e mal ola báiyain ókkol, doulot ola báiyain ókkol, tuangor báiyain ókkol, añáráttu baró dorja mazé tará añárar uottú zargói, mani añáráttu aró bulóndo dorja tará hásil gorí félar. Hámicár neemot ola jonnotoré Allah taala ziyán banaiyé, yían ítara loi féler." Allar Rosúle hoódde, "Yían keéne hoi faillá tuáñra, keén óiye?" Tóile sahabaye keram ókkolór bútottún muhájer báiyain zun fokir ókkol, gorib manúic ókkol, muhájer báiyain ókkol Rosúlor hañsé giyé, ítara hoódde, "Ya Rosúlallah, ítara yó nomás forér, añára zeilla nomás forí, ítara ruza rakér, añára zeilla ruza rakí, mottor ítara sódka gorér, añára sódka gorí nofarír, ítara gulam azad gorér, añára gulam azad gorí nofarír." Eén zettór mazé hoiyé, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar Rosúle formaiyé dé, de, "أفلا أعلمكم شيئا تدركون." Allar Rosule hoódde, "تدركون به من سبقكم." Ó sahabaye keram ól, tuáñra ocánti no óiyo, aññí tuáñráre eén ekkán jiníc cíkai no diyúm né, ze jiníccán zudi tuáñra amolor mazé ano de óite gile, tuáñra lot fai zaiba goi, zuún tuáñráre sóabot barai zargoi hoór, ala doroja hásil gorí félar hoór, tuáñgor manúic ókkole, tuáñra yó ítarar edduror mazé sóabor dorojat tuáñra foóñsiba goi de, éilla ekkán amol aññí tuáñráre dahái no diyúm né? Ar endilla, "وتسبقون به من بعدكم", tuáñrar badottú aibó de ítarar age tuáñra zaiba goi de, tuáñráre ítara lot no faibó de sóab loiyóre. Endilla ekkán jiníc aññí tuáñráre cíkai no diyúm né? "ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم." Hoóde, tuáñra zaiba goi de e dorojat, tuáñra zaiba goi de e tobkat, honíkiya zai no faribó, tuáñrattú aré fozilot ala honíkiya ói no faribó, mottor manúic ói faribó, zibáye tuáñra goré dóilla goré, íba ói faribó de. Endilla mazé hoiyé, "قالوا بلى يا رسول الله." Yián de bicí behétor hotá, ya Rosulullah, añáráre one éilla jiníc yián cíkai do. En hoiyér ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة." Allar Rosule hoódde, ó sahabaye keram ókkol, tuáñra fottí namasor fisóttun Subhánallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Iínoré Subhánallahre 33 mottó foribá, Alhamdulillahre 33 mottó foribá, Allahu Akbarore 33 mottó foribá. قال أبو صالح, e hádis ibár rawi, Abu Saleh uggúa rawi asé, ibáye hoódde, "فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم." Tóile gorib muhajir báiyain ókkol itará zaiyóre sódka zottot gorí no farer, itará fottí namasor fisottún 33 mottó Subhánallah fore, 33 mottó Alhamdulillah fore, 33 mottó Allahu Akbar fore. Éilla éilla goitté, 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 hotodin zottot goró óiye, ó tuáñgor báiyain diyó hotá yián zani félai faijjé. Rosule itarar amol yián cíyai diyé de yián. Ítara fúniyóre, ítara yó dodó namasor fisottú 33 mottó tuáñgor ókkole yó forá cúru, Subhánallah, Alhamdulillah 33 mottó, éilla Allahu Akbar 33 mottó forá cúru. Zettót mazé foijjé de yián gorib gonnó ókkol ot faiyé, ammotto Rosulor dorbaror mazé aiccé, hoyek din baade. Aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah," فقالوا, ítara hoódde, "سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosulallah, añárar báiyain ókkol ziín malola asé, ítara yó dodé añára zendilla tosbí one dahái de din goijjí, foijjí, ítara yó iín forer ekku dhoilla." Yá dodé añára ítarallá borabor ói giyói, ó dodé age zeén ítara añárattú mal sódka goríyoré agottú giyílgói, sóab loiyóre, yó dodé ói giyói, kiyá yá añára zibá ítararé lot faibálla goijjílam, ítara íba gorá cúru, yá keén óibo? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar Rosule ettún mazé hoiyé de, "ذلك فضل الله." Allar Rosule hoódde, "يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم." Allar Rosule hoódde, ó muhajir fukara báiyain ókkol, yián óiye de Allar mal sombottir doulotor malek bana, girós bana, yián ekkán Allah taalar fozol, meherbani, Allar doya, yián ekkán Allar rahámot, yiánor mazé honíkka gis goróiya nái, gis gorí fari no faribó, yiánor mazé malola ókkolottún cúkur adai gorá foribó, zetararé mal no de, ítarattún yiánor mazé sobor há foribó, yián Allar diya neemot, yiánor mazé honíkkar eteraz nái. En hoiyé. Tóile mor muhtaram, mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, mor decitta ókkol, Allah tabaraka wa taala fottí ekzonoré zettót mazé ekku dhoilla no bana, zedún báiyain ókkol añára ki así, aziya gurbotor cíkar así, dine faillé yó añára ei malola ókkole sombot asé de, thiañ foicá asé de báiyain de sódka goríbo, ítararé dur añárattú sóab loito mone hoódde gile dine faillé yó añára ei tosbí gunore añára yiánoré niyot goríyoré incállah namasor fisé foijjúm. Éilla aró hádisor mazé asé, hádis, tosbí gunor faida, zedún guná goríbo gorók bóle, fottí namasor fisé zudi ei 33 mottó Subhánallah, 33 bot Alhamdulillah, 33 bot Allahu Akbar foriyóre lasor cót fura tiya 99 mottó no óiye diya, 99 mottó óiye diya. Tóile cót fura biccór mazé zudi honó uggúa báiye zudi ei 33 bosór dóri fori 99 baade zudi لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ibá foriyóre céc goríbo, Allar nobiye hoódde, ibá zudi doriyar fénar odún guná goijjé dé óite goileyó, Allah tabaraka wa taala manúic ibár gunáre maf gorí dibo. Etolla mor báiyain ókkol, beggúne dine faribó, dine fari de manúic ó táibo, ocáhe manúic ókkol gurufot tákileyó, ó bái, tuñí Allar hañsé dua goró, tosbí inore adai goró, Allah taala tuáñre ó dóde, zedún báiyain de eçé córik or, tuáñgor ókkole der, di fare de báiye der, Allah taala tuáñre sóab inor baki banaibó. Tóile ó mor báiyain ókkol, hotá bicí lamba ói giyé goi, onorar hañsé mazorot. Tóile bicí hotá añára ar hoitó no sai de, golot ói zaibo buli dhor lage. Ar cúno cúno báiyain ókkole matere sippa no mati di diba, no buzó ya. Toi alhamdulillah, acá gorí onora beggúne buzí faijjó buli. Tóile añí eddur hotá lamonor moksód óiye de ki, e koum añárar musolman ibani báiyain ókkol, ansari báiyain ókkol bicí hostor mazé asé. Itaralla onora no eriyóre, ekkán nam uddú no uçí no táke de, 200-250 maincór bútore e zuún niki e gurufotor cíkar ola dine faribó de endilla noóile manúic 50 zon táibo de. 200 maincór serang. Incállah, tumma incállah, onsa óibo buli acá yó gorír. 1 tiañ faro do, 10 tiañ faro do. Allah taala niyotor buka, Allah tuáñr 3000 tiañr buka no. Allah taala tuñí ehlasor niyote 10 tiañ diba de, yíanor mazé 10 lokko tiañr borkot Allah taala dibo. Tóile báiyain ókkol, tóile meherbani goríyore añár hotáttun honokkán bec kom óile maf gorí diban. Onora beggúne Allar waste onora beggúne lesti lamaiyó, jolda joldi goríyore, tiañ foicá yó ped gorí felo. Íba bicí zoruri, dorhari, agottún bicí gorí foredde en ekkán ham de tolla. Yían bicí ehón important óiye, yíanolla buliyóre onora beggúnor hañsé onuród raká zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.